Miroljub je ovde sa nama iz udruženja. Miroljub Janković, udruženje Futoški kupus. Može jedan aplauz za sjajne povrtare. Gledajte ga, ovo je kupus, ali nije toliko težak zbog toga što je rastresit, jer takav treba da bude Futoški kupus, je li tako? Naravno. I? Kakav treba sve da bude, koje su performanse osobine? Pa ima puno priče, Pa jeste, ja bi mogao jedno pola sata sad. Da? Ali govorimo o najpoznatijem kupusu na svetu. O najkvalitetnijem. Opasni ste vi s najkvalitetnijem i najlekovitijem. Da? Eto. Sortni kupus, naravno. To čak nije ni sorta, to je autoktona sortna populacija. Populacija gena nastala u Futogu mnogo pre nego što ste vi rekli i Bog zna kad je nastala. Ali narod to od pamtiveka gaji tamo. Od pamtiveka. Od prvih tragova naselja. Ja sam pričao to za Italiju, tamo gde se raštan proizvodi i ostalo. Ali ovo je naš pravi domaći kupus koji je od uvek bio sa nama. Zahvaljujući futoškom kupusu. Futog je bio varoš u 13. veku. Varoš? Što, već se tad proizvodi i izvozio kupus iz Futoga? Naravno. Od 10 onih barži je išlo prema Pešti, prema Beču, severno, a s juga ili s one strane, onim pravcom Dunava je dolazilo južno voće. Tu je bila trgovina najveća u Evropi. U Futogu su se jele banane i pomoranđe, još pre ko zna kada, tako reći. Ali to je to. Posle je stizala i džebana za ustanika, sve zbog kupusa i svinja koje su se izvozile za Austriju. No, kad pričamo o kupusu, može i malo muzike, da malo za ovako, zec voli kupus, kupus voli rosu. Pa naš divni orkestar može malo tu, a može nam tonci to i puste da čujemo. No, u svakom slučaju, sad tu dolazimo do jednog ključnog pitanja, Miroljube, a to je, kad kupujemo futoški kupus, futoški, on je sorta. Znači, ja sad mogu da imam futog, a živim recimo u Baču, ili živim, pa nek bude evo recimo Bač, ili u Subotici, ili nije bitno gde, u Zrenjaninu, i kupim seme od vas. I posejem to seme. Jer sam ja dobio futoški kupus. Ne. Kako ne? Pa niste dobili sa onim osobinama i kvalitetom koji daje samo futog i to podnoblje koje je zaštićeno. I to je zaštićeno? Jeste. Geografsko područje. Oznakom geografskog porekla, dakle zaštićen je prostor gde se gaji i sve mora što se proizvodnje futoškog kupusa, sve što se obavlja mora na tom prostoru da se obavlja. Dakle, jedino po zakonu može tako na tom području proizveden futoški kupus da se tako zove. Na tržištu. Nigde više. Ako ga vi odnesete na neko drugo područje, to više nije ni taj klimat, nije ni to zemljište, nije ni taj kvalitet i po zakonu nemate pravo da ga stavljate na tržište pod imenom futoški kupus. Ali ja naravno mogu da ga proizvodim, mogu da, niko mi ne brine, mogu da ga sejem, mogu kupiti seme od vas za domaćinstvo i sve to u redu. Samo ne mogu da ga nazovem futoški kupus. Tako je. A koje su to još osobine futoškog kupusa koje biste vi posebno istakli ovako? Evo sad u vreme, gastronomski. Šta to znači gastronomski? Pa najmanje 30 jela mogu da napravim od njega. A, na primer, imate nekih specijalitet, nešto egzotično? Gledajte kako su tanki listu. Evo, recimo Karađorđevo od futoškog kupusa. Ajte, molim vas, Karađorđevo. Naravno. Pa kako se to pravi? Evo vidite ovako ovaj list ili malo glavicu u vrelu vodu kao što moj prijatelj blanšira ovaj zeleniš. Tako se isto izblanšira futoški kupus, list otpusti, uzmete malo šunkarice, malo kajmaka, malo sira, zamotate, ispanirate, ispakujete. Ajte, pravite. Čekajte, Dimitrije, kupus u ruke. Ali dok mi to ovde pokušavamo da radimo, idemo